الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала, Дала ма-бохху, Делах кхоьручарах дойла вай. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала тӀаьххьалера дош ла илаха иллаллахӀ олуш декъалхуьлучарах дойла вай. АллахӀ Дала Шен къинхетамца вайна тӀебоуьйтуш мархий бутт бу-кх. Дала Къуръан чохь боху вайга: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Дех аят ду иза, Суратул-Бакъарат чохь Дала боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Мархий бутт бу иза, шена чохь АллахӀ Дала Къуръан доссийна хилла болу мархий бутт бу иза, «هدى للناس», нах нийса новкъа нисбеш хилла долу Къуръан, «وبينات من الهدى والفرقان», бакъо, харцо къастош, нахана нийсонаш билгалйохуш хилла долу Къуръан шена чохь доссийна хилла болу мархий бутт бу иза. «فمن شهد منكم الشهر فليصمه», мархий батте ша ваьлларг, мархий батта чу кхаьччарг, «فليصمه», марханаш кхобийла цо аьлла, Дала омра дина-кх вайга. Тахана Делан къинхетамца, АллахӀ Дала Ша Шен хаза къинхетамца и мархий бутт неӀаре дӀахӀоттийна вайна. Дикачу нехан доӀанех даиманна хилла ду-кх: «اللهم بلغنا رمضان». Я АллахӀ, везан Дела, я АллахӀ, везан Дела, мархий батте даха Ахь тхо бохуш доӀанаш деш хилла-кх оцу дикачу наха. ХӀунда аьлча церан дог-ойла муха хилла хьуна аьлча, церан сатийсам муха хилла хьуна аьлча, цхьана шарахь йокъана хӀоьттина, догӀу а ца догӀуш, цхьа дакъаделла лилхина долу латта, оцу догӀане муха сатуьйсуш хилла ду иза, и латта дендалархьама. Иштта оцу мархий батте сатуьйсуш, оцу мархий батте хьоьжуш хилла бу и дика нах даиманна, хӀунда аьлча оцу мархий баттахь Делан къинхетам сов болуш болу дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къудсий хьадисехь Дала аьлла аьлла далийна ду-кх, Дала боху: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم», аьлла-кх. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, адамо еш хилла йолу, Адам доьзалхочо еш хилла йолу Ӏамал егге цунна ю хьуна, «إلا الصوم», марха доцург аьлла-кх, марха доцург, «فإنه لي وأنا أجزي به». И марха ша цунна ял ша кхочушйийр ю аьлла. Оцу хьадисехь деана ду, юха цунна тӀаьххье догӀуш ду иза: «كل حسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصيام، فهو لي وأنا أجزي به». Муьлхха Ӏамал, вай еш хилла йолу Ӏамал, АллахӀ Дала ахь цхьа дика дича, цунна дуьхьал хьуна цхьа дика доккхуш ду, я 10 дика доккхуш ду, я 70 000 сов доккхуш ду Дала ахь дина долу цхьа дика, «إلا الصيام», марха доцург аьлла-кх. Амма и мархин хьесап цхьана а адамна хууш дац иза, цхьана а малайкина хууш дац иза, цхьана а пайхамарна хууш дац иза, и марха ахь кхаьбча хьуна цунна лур йолу и ял уш долу и терза, АллахӀ Дала шена бен хууш дац иза, ахь марха кхаьбча хьуна хир йолу ял шена бен ца хаьа, цунна ял ша кхочушйийр ю аьлла-кх Дала, мел доккха хӀума ду иза. Вай цхьа жиммал ойла йича доккха хӀума ду иза. ХӀунда аьлча дисина долу хӀума ша дерриге билгал ду, амма ахь марха кхаьбча хилла йолу ял, иза цкъа а вай мел чӀогӀа ойла ярх, вай мел чӀогӀа хьесап дарх, вайга са ялур йоцуша йоккха ял ю иза. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха боху, оцу марха кхабарехь собар маьӀна кхочуш хилла долу дела. Собар дар Ӏеламнаха билгалдаьккхина вайна, кхаа декъе декъалуш ду и собар дар. Собар дар Далла муьтӀахь хиларехь хьуна собар дезаш ду, Делан денна ламаз оьцуш, ламаз деш, ламазе лелаш, дикане лелаш, Далла муьтӀахь хиларехь собар дезаш ду хьуна, шолгӀа хьуна собар дезаш агӀо, Дала хьоьга дита аьлла хилла долу Ӏесаллах вухакхета собар дезаш ду хьуна, кхузлагӀнарг хьайна тӀебеана болу бала, хало, дуьнен чохь тӀейогӀуш йолу хало ла собар дезаш ду. И кхуьй и кепара собар марха кхабарехь ду аьлла Ӏеламнаха. Цундела и марха кхабаре ял АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», хьесап дар доцуш, собар хиллачеран ял кхочушйийр ю ша аьлла, и марха кхабар дуьххьара далош ду-кх да оцу меттехь. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара мархий батте дахийла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀокху мархий баттахь Ӏибадат дечарах дойла вай. Нагахь санна вай хӀокху мархий батте Дала Чу кхачийтахь шен къинхетамца, веза-сийлахь лекхина волчу Дала могушалла лойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна, хӀара кхо-диъ де бен дисна дац вайна, нагахь санна вай хӀо Дала мархий батте дахахь, вайл Дала дика дина адам хир доцуш, оццул доккха дика ду-кх Дала вайна деш дерг. ХӀунда аьлча хийла нахал хьалха даьхна вай. ХӀунда аьлча хьалха шарахь вайца марханаш кхобуш, марханаш достуш хилла болу хийла нах бу, тахана вайца марханаш кхобуш бац уьш, хӀунда аьлча вайна юкъахь уьш боцу дела. Тахана хӀо мархий баттахь АллахӀ Дала шен къинхетаме дӀайоьллуш хилла йолу и неӀ, юха мархий баттахь и неӀ дӀайоьллучу хенахь, вай лаьтта тӀехула лелаш хир ду те, я лаьтта кийрахь дӀахьулдина хир ду ца хаьа вайна. Цундела нагахь санна хьо мархий батте Дала воккхуш валахь, валлахӀи, Далла ма дукха везаш хилла-кх хьо. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀалхьат бин Ӏубайдуллахь бохуш волчо дийцина ду иза: «رجلين أسلما», ши стаг элчанна тӀе а веана, исламе веана хилла, иман диллина хилла, тӀаккха шиъ къахьоьгуш хилла, амма шиннах цхьаъ къаьсттина чӀогӀа къахьоьгуш хилла. ТӀаккха и чӀогӀа къахьоьгуш верг гӀазоте даха деза аьлча, гӀазоте араваьлла цигахь кхелхина хилла иза, шозлагӀа цуьнан накъост кхин цхьа шо тӀаьхьа висира боху. Кхин цхьана шарахь ваьхна иза, кхин цхьана шарахь ваха а ваьхна, шен Ӏожалла тӀе а кхаьчна, и шолгӀаниг велла, тӀаккха ТӀалхьат бин Ӏубайдуллахьна гӀенах гина-кх иза. ТӀаккха цо дуьйцу: «رأيت فيما يرى النائم», гӀенах набарх гучунна гуш дерг гира шена аьлла, ша ялсаманин неӀара хьалха хӀоьттина вара, и ши накъост вара оцу ялсаманин неӀара хьалха хӀоьттина. ТӀаккха и ялсаманин неӀ дӀа а йиллина, хьенех, хьавола аьлла, тӀаьхьавелларг, гӀазотехь велларг воцуш, кхин цхьа шо тӀаьхьа висина велларг чу кхайкхар боху, хьавола, ялсамане чу вола аьлла, и ялсамане чу вахар боху. Цул тӀаьхьа юха неӀ дӀа а йиллина, хьенех, хьавола хьо аьлла, гӀазотехь кхелхинарг чу кхайкхар боху. Цул тӀаьхьа шега хьан хан хӀинца кхочуш хилла яц, хьо вухаверза аьлла, ша вухаверзийра аьлла, и хан гина оцу ТӀалхьат бин Ӏубайдиллахьна. Цецваьлла хилла и оцу балхах, дуьйцуш хилла цо тӀаккха, асхьабашка дуьйцуш хилла, тӀаккха элчанна тӀе а кхаьчна и къамел, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина-кх тӀаккха: «من أي ذلك تعجبون؟» Шу цецдаьлларг хӀун ду оцу меттехь аьлла, оцу гӀенах шу цецдаьлларг хӀун ду, аша стенна тамаш бина цунах аьлча, цара элира боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, гӀазотехь велларг чӀогӀа къахьоьгуш вара, хаза нехан санна чӀогӀа массо а диканехь ву, массо а диканехь хьалхаваьлла вара иза, гӀазотехь кхелхина вара иза. Оццул а хьалха, цул цхьа шо тӀаьхьа висина волу стаг ялсамане вахийтарх, цунах цецдевлла-кх шаьш, я РасулаллахӀ», элира боху. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أليس قد مكث هذا بعده سنة؟» И стаг веллачул тӀаьхьа кхин цхьана шарахь ца ваьхна шолгӀаниг, элира боху элчано. Дера ваьхна, элира боху. И веллачул тӀаьхьа мархий бутт ца велира иза, элира боху. Велира. Мархий бутт ца кхаьбба цо? Кхаьбба. Цул тӀаьхьа цхьана шар чохь мел дукха сужудаш дина цо, мел дукха фарз ламазаш дина цо, диний цул а сов аьлла, дина, элира боху. ТӀаккха пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض». Цаьршинна юкъахь хӀумма стиглана, латтана юкъахь йолчул цул совнах а я башхалла хила йиш йолуш шу аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьо дийне волуш, могуш волуш, нагахь санна хьо мархий батте Дала воккхуш валахь, хьуна ялсамане хьаелла санна Дала хьуна беш доккха совгӀат ду-кх иза, оцунах вайна мах хиъчарна. Цундела кхин йолу хан санна паргӀат дӀаяхийта мегар долуш хан яц хӀара тӀейогӀуш йолу хӀара мархий бутт хан. Кхидолу хенахь санна са доӀуш, вижина Ӏуьллуш Ӏан йиш йолуш хан яц хӀара. Вай муха хила дезаш ду хьуна аьлча, дуьххьара дуьйцуш волу со, ладоьгӀуш долу шу муха хила дезаш ду хьуна аьлча, и моз лелочара олу, иза моз лахьочу заман чохь, оцу бӀаьстан юьххьехь цхьана батта чохь, и накхар моза, и моз лахьочу хенахь, цхьа 30 денахь, 35 денахь, 40 денахь бен ца беха боху и цхьа моза. ХӀунда аьлча цо масийтта километр оцу баттахь некъ бо цо, цо и моз лахьочу заман чохь оцу цхьана батта чохь тӀемаш дӀа а лой, дегӀера гӀора дӀа а долий, хӀалла лекъа и моз оцу цхьана батта чохь. И санна, и накхар моз санна, хӀара мархий бутт тӀебеанчу хенахь къахьега дезаш ду вай. ХӀунда аьлча, валлахӀи, хӀо мархий баттахь вай деш долу фарз ламаз санна хир дац шуна кхечу баттахь вай деш долу фарз ламаз. ХӀо мархий баттахь санна вай деш долу суннат ламаз санна хир дац шуна кхечу хенахь вай деш долу суннат ламаз. ХӀо мархий баттахь санна вай доккхуш долу сагӀа санна хир дац шуна кхечу хенахь доккхуш долу сагӀа. ХӀо мархий баттахь деш долу Ӏумрат санна дац шуна кхечу хенахь деш долу Ӏумрат. ХӀо мархий баттахь санна ахь нагахь санна цхьана вас, хьо оьгӀазвахана волу и вас ахь нагахь санна шаьшшинна юкъа ерзехь, дӀаястахь, и санна кхечу хенахь санна дина санна хир дац шуна иза, хӀо мархий баттахь долу ял, и АллахӀ Дела ша воцчун бен ца хууш, оццула боккха къинхетам бу вайна хӀо мархий баттахь хуьлуш берг. Цундела само ян езаш ду вай, Дала тавфикъ лойла вайна. Кечам бу вай бан безаш берг. Кечам барехь уггаре дуьххьара мархий бутт тӀебогӀучохь тоба дар. Тоба дечу хенахь Ӏаьрбийн мотт оьшуш вац АллахӀ Дела, я хьо меттан говзалла оьшуш яц АллахӀ Далла. Коьртаниг хӀун ду ахь даггара: я АллахӀ, везан Дела, ледарлонех вуьзна ву со, я АллахӀ, везан Дела, суна гечде ахь. Хьайн къинхетам бе ахь, Дала мукъалахь, сайгара дийлина долу вочу хӀуманах со дохко а ваьлла хьуна, Дала мукъалахь, кхин сайгара и ца дийлийта ас тӀе а лоцу хьуна аьлла, хьайна Дала белла болу кхетамций, хьайна Дала белла болу маттаций ахь даггаре аьлчахьана, АллахӀ Дела и тоба къобалдеш ву-кх. Коьртаниг хӀун ду? И даггара хилар. Муса-пайхамар заман чохь ма-хиллара, и стаг вийцар-кх вай иза, Муса-пайхамар заман чохь цхьа стаг хилла, чӀогӀа доӀа деш хилла иза. Воьлхуш доӀа дечу хенахь, Муса-пайхамар тӀаккха Делаца къамелехь шен валлуш волу дела, Муса-пайхамар элира боху: «يا رب، إلهي, хӀай сан Дела, لو كانت حاجته بيدي لأجبته». И цуьнан хьашт, цо хьоьга далхош долу хӀума шен карахь далахьарий, ша-м дӀаделла хир дара хьуна иза, элира боху Муса-пайхамар Деле. ТӀаккха Дала аьлла цуьнга: «ХӀай Муса, ша хьоьл къинхетаме ву хьуна. Делахь а, шега доӀа деш хӀума ву иза, шега кхойкхуш хӀума ву иза, амма цуьнан цхьа уьстагӀий цхьа жа ду цуьнан, дог-ойла оцу уьстагӀах хоттаелла ю цуьнан, дог-ойла шеца хоттаелла йоцучунна доӀина жоп луш вац ша», элира боху Дала. ТӀаккха Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе а вахана оцу стагана и болх бовзийтара, тӀаккха и стаг баккъалла шен ойла Далла тӀе ерзийра, доӀина жоп хилар боху. Цундела коьртаниг даггара доӀа дар. Ӏаьрбийн маттахь дан дезаш дац иза, цхьа молле куьг лаьцна дан дезаш дац иза. Даггара хьо АллахӀ Деле ву-кх, я АллахӀ, везан Дела, суна гечде аьлла, хьо доӀа а дина, тоба а дина дӀаволавелча, валлахӀи, АллахӀ Дела къинхетаме ма ву. Цул тӀаьхьа хӀокху мархий баттахь ас хӀун дан деза те, уггар еза Ӏамал хӀун хир дара те хӀокху мархий баттахь аьлла хаттар хьан нагахь санна далахь, уггар еза Ӏамал фарз Ӏамал ю хьуна. Нагахь санна хьо Ӏуьйра ламаз сатассалц схьа вижина а ца Ӏуьйш, Ӏуьйра ламазе а воьдий, юха цул тӀаьхьа делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз вижина а Ӏуьллий, пхьуьйра ламаз а деш, юха терахьаш лардеш хьо нагахь санна валахь, Ӏеламнаха боху, Мухьаммад Мухтар Шанкъитис боху, хаалахь, мархий баттахь хьо делкъа ламазе воьдуш хьо кӀадвалар, хьо терахьехь лаьтташ кӀадваларел а деза ду хьуна хьо делкъа ламазе воьдуш кӀадвалар. Хьо делкъа ламазе воьдуш хьуна даьлла хила долу хьацар деза ду хьуна Далла гергахь, хьо терахьехь хьан бӀаьргара даьлла хинел а деза ду хьуна боху, хӀунда аьлча дуьххьарлерниг фарз ду, шозлагӀлерниг суннат ду. Суннаташ лардан дезаш ду, амма уггаре коьрта хӀокху мархий баттахь ас дан дезарг хӀун ду те аьлча, хьайн фарз Ӏамал хьалха а йоккхуш, хьайн фарз Ӏамал ларъеш, тӀаккха цунна хьалхара тӀаьхьара суннаташ лардо ахь, хьайн витрш лардо ахь, таравихьаш лардо ахь, массо а ма лардо ахь, делахь фарз Ӏамал хьалха йоккху ахь. ШозлагӀниг: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن» аьлла дӀадолийра-кх вай хӀара, Дала шен чохь Къуръан доссийна бутт бу хӀара, Къуръан бутт бу хӀара. Цундела хӀокху мархий баттахь хьайн ницкъ ма-кхоччу Къуръан дешар, деша ца хаахь ладегӀарца, Дала мукъалахь хӀоккхул оццул Къуръан доьшур ма ду ас аьлла цхьа шена хьесап хӀотто дезаш ду, дуьххьара аса а хӀотто деза, аша а хӀотто деза, къахьега дезаш ду-кх вай мархий баттахь. Фарз Ӏамал тӀехь къахьега дезаш ду вай, батта чохь 150 фарз ламаз ду, 150, денахь пхи ламаз, 30 денахь. И 150 фарз ламазах оцу маьждигехь маца фарз ламаз дийр ду те ас аьлла, хьайна хьесап хӀотто дезаш ду ахь. Цул тӀаьхьа самавайчара боху, 40 дийнахь, пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 40 дийнахь имамций «Аллаху акбар» аьлла такбиратул ихрам деш, хьо нагахь санна имамца тӀекхиахь, шиъ тешалла дийр ду хьуна, шиъ тешалла лур ду хьуна аьлла. Мунепакъ хьо вац аьлла тешалла дийр ду хьуна, жоьжахате хьалаваьлла аьлла тешалла дийр ду хьуна аьлла. Цундела Дала мукъалахь хӀокху мархий баттахь пхи ламаз, массаьрга далур дац иза, балхахь а ду, арахь а ду, делахь шен йиш йолчо Дала мукъалахь и фарзаш лардийр ма ду ас аьлла, и тӀелацар. Цул совнаха мархий баттахь вайна Ӏеламнаха дийцина ду иза, хьо мархий баттахь декъа гай мацдар, хьан кийра хьагбар, и дац и марха кхабар. Пайхамар аьлла и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш аьлла иза, хьо нагахь санна марха кхобуш валахь, хьан марха кхабийла, хьан матто марха кхабийла, хьан бӀаьрго марха кхабийла, хьан лерго марха кхабийла аьлла цара. Цундела массо а хӀума ду вай лардан дезаш. Делахь фарз Ӏамал ян деза, ламазаш дан деза, Къуръан деша деза, мотт ларбан беза, амма уггаре коьртаниг дуй те аьлла, чӀогӀа лераме, чӀогӀа вай ладогӀа дезаш долу хӀума ду хьуна аьлча, вовшийн гӀуллакхе хьовсар, вовшийн тӀаккха далуш долу накъосталла хьо деш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай даиманна дуьйцуш ду иза, и коьрта долу дела дуьйцу вай иза, цкъа а диц дан дезаш доцу дела дуьйцу вай иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: Баттахь маьждиг чу охьа а хиъна, хӀора фарз ламаз маьждигехь деш, Къуръанаш доьшуш, тасбихьаш деш, оцу чу охьа а хиъна, Ӏачул а бусулба вешин цхьа бала тӀебеана, цхьа дуьнено цхьа балано хьовзийна гатвина волу стаганна, оцунна юххе а хӀоьттина, ахь цунна и хьашт кхочушдар дукха ма де шена, цхьана баттахь маьждигехь иӀтикаф дарел аьлла цо. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала вовшийн хьовсучарах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала, Делан Элчано билгалдина долу фарз дерг хьалха а доккхуш, хӀокху мархийн баттахь къахьегар лойла вайна. Дала лардойла вай кхин йолу хан санна, дӀадолалуш, цхьана кӀирнах мелла а тӀедирзина, болх бина юха цхьа кӀира дӀа ма даьллина, и цхьа дуьйсина долу и ахкарг санна, ша дерриге массо а Ӏададина хьалхалера дахаре дерзарх Дала лардойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.